Na Aqualectra nos a tuma tempu pa sirbi bo ora ku mas ta kumini bo. Yama nos sentro di kliente na telefon sero ocho shen, sero un tres sinku di djaluna pa djabièrnè for di shete or di meinta te ku shete or djanochi pa tur nos servisionan òf pa traha un sita. Si bo ke traha sita pa djasabra tambe por awor. Bo por skohe pa traha bo sita riba aqualectra punto com i probechá mesora pone bo dokumentonan aserka pa bo bishita serka nos bai mas fásil. Sí, Aqualectra su sentro di kliente awor ta kla pa sirbi bo na e momento ku bo ta kumbiní abo. Hey, Shanan Tur, bon nochi, bon nochi. Welkom, bon minister que nos aqui un vez mas riba o plataforma entrevista ku contento ku nos por tei awe, awe un vez mas for di cas. Danki, pero realmente danki na tur e reaccionnan ku nos a ricibi ayera for di e programa ku nos tabata tin for di Den Haag. Caminda nos a conversa ku diferente parlamentario, prácticamente casi tur fraccion nos a conversa kuné, anto tambe ku minister plenipotenciario ayera aya na Den Haag. Shanan, Ta hopi reaccion nos ta haña, anto si mi no contesta tur, despensa mi, corda bon. Mi ke ta sincero, despensa mi, mi ta purba keda mi subi cama bek di of di mi subi cama di caba di contesta sobra mensahenan. Esnan cu tabata bisa mi di e mic den den comienzo, bo sa nos haña un sistema nobo di audio, nos a try out cune ayera, ya sabi awor mi tin un afspraak pa mi bay perfeccione se cu amigo di mi, ke men di Keda pendiente pasobra e kosnan aki, e e kinderfoutjesnan aki, tiki tiki nos ta bai avansá i drecha nan. Um, esnan ku tambe ta puntra mi, ok, kon nan ta hasi uh, kontribuí? Bo tin nos kuentanan di banko òf nos kuenta di banko, bo tene akinan ateki. E kompania yama Stride Top Media, ke men di bo ta liber pa bo duna nos algu, e loke ku bo kurason ta duna, si ta dies euro, si ta sinku euro, si ta sinkuenta, si ta shen, danki. Ami ta bisa semper nos ta nos a lanta, nos a gatia, nos ta gatiando ketu bai na gratitut di un i tur ku ta yuda nos. No ta fásil bo kuminsá un un algu asina ke awendia, Pero nos ta masha masha contento mes den esnan cu ta di nos. Nos sa, nos a cuminsa ora cos ta malo pa hopi hende. Ora bo yega cerca cierto compania nan ta bisa bo, e e Javier cos ta malisimo awor aki. Pero no ta nada, nos ta sigui bay, nos ta sigui tra, pasobra abo na cas bo sosten, nos ta aprecia esaki masha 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 hopi mes. Danki cu bo ta haciele, sigui haciele. Nan mi bisa bo sa no, Nos ta bis'é dos tres bia kaba. Nos maiknan ku nos haña wòrdu aki ku ta un instalashon basta profeshonal, ta un hende ku ta sigui nos for di dag ein. E di ku mi Javier mi ke sostené bosnan ku e mikrofononan aki. Un ta dòriá dos plaka pa nan. Mi ta bisando bo un instalashon di mas ku 300 euro. Hende ki a sostené nos, anto nos a logra kumpré. Ke men ku abo sosten, nos ta sigui krese i nos ta sigui bai dilanti i sigui brinda abo mas variashon di programa. Paso e siman aki ta un ehèmpel klave. Djaluna nos tin un programa riba farándula. Tres kara den farándula ku no ta fásil. Bo ta haña nan riba tarima ta toka, pero bo no ta haña nan fásil den un programa ta papia. Clark Zalm, Michael Bianchi i Roald Valentin. Anto nos no a bai sinta papia di Unda nan nase, kon nan a kuminsá ku músika, ki te promé agrupashon ku nan tabata den, dikon nan no a hasi un un karera bisa ku skol den dje. No, nos a bai un programa ku kontenido marep na ekonomia di Kòrsou pa bo huntu ku e tres músikonan aki. Ayera, di men di zetá for di Den Haag. Ayera tur medio di komunikashon na Kòrsou por hasi uso te asta di lokualnan ku nos a presentá ayera na Den Haag pa sa kiko e kontenido di e biahe ta i e programa di awe i tambe mañan ku djis ke aya na Den Haag. Banda dje esei awe nos tin ex primer minister Eugene Rhuggenaath ku tambe tin un programa sumamente interesante paso el a manda un karta Den Haag aki nan mes anto e gran pregunta ta ta dikon e karta bunita aki awoki i no ten bo tabata sintá na modi papia. Dios sumamente interesante. Mañan ku Dios kier nos tur bula bai Boneiru huntu ku bo. Miles Mercera directamente fi Boneiru. Djasabra nos ta na kas di Kòrsou, me nos ta bolbe move bai Den Haag. Mi tin ku bolbe bai Duitsland djaweps ku Dios kier bai tank mi auto. Pa mi haña gasolina mas barata mi bolbe kore bai Den Haag dos ora largu, pasobra nos ta bai tin un programa ku un budget coach na Kas di Kòrsou. E gèfmen aki disidí ku e tin di energia den e partinan aki tambe sosial, anto nos ta entrevista ku gratuitamente ta sostené e inisiativanan aki tambe. Ke mendi un siman kargá, mi ta konta ku abo ta disidí ora ei, bo ta mira e nesesidat, bo ta mira e motibu. i ku bo ta so no ku bo ta sostené nos pa medio di nos kuenta di banko di Stride Top Media. Bisando esaki mesora mi ta beyama bon bini na nos invitado di awe ku ta ex Prome Minister di Kòrsou Eugène Rhuggenaath. Eugène, felis tardi pa bo na Kòrsou ei. Sí, danki p'e invitashon Javier. Un bon felis anochi i tur hende ku ta siguiendo tambe un dushi dia i mi ta kere ku ya asumiendo ku esaki kisas lo ta e ultimo Enkuentro di aña tambe mesora mi ke desea tur hende felis dianan di fiesta i un prospero aña nobo pa nos tur, sperando ku e aña aki sigur lo tin un perspektiva positivo, mas positivo i sigur penenan manera bo ku a krea den tempunan difisil ku esaki lo nifiká prosperidat na kaminda. Sí, na mi, na mi gradisi awo, so si bo lo a firme ko ya tempo ya na si ko no ta te, mi ta contento ku bo no a firme ele. Mi ta kere bisa pa des tipo vida. Ay, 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 ya ti me bosa e e e e regalo nan ta bin den pakete nan ku bo ta spera, pero Bo ta spera, sí. Ku lo mi por a kontribuí de forma ei ante ora ei lo ta great. Sí, sí, sí. Sí. No, contento ku nos por a kom nos por tin bo awe, anto ya bo ta bisa ku ta ultimo mi sa, bo sa por ta tin sorpresa ainda den fin di aña, bo sa tin ora mi kabes tin mai lanta krea kosnan otro ke men di. Pero awe sigur un dia ku nos ta bai kombersá ku bo riba e karta ku bo a manda aki na Hulanda. Mi tin ku bisa bo den mail a drenta la ku mi ta ki sorpresa mi ta bisa ha ex primer minister ta manda karta pa Hulanda nèt awoki den momento ku nos ta bezig ta negoshá aki aya ku Hulanda anto mi ta tende primer minister aktual ta bisa den Staten ku por tantu tin mester di koho mes Pasobra dje kos si nos ta kumpliendo ku nan, ku nos ta kiko, nos ta bolbe. Ki ta e meta di e e karta aki, señor Rhuggenaath? Bo, e karta su timing, pasobra mi a manda un karta anterior tambe na momento ku mi a baha, mi a manda un karta ku mi a kompartí tambe ku premier entrante señor Pisas, pero e karta tabata dirigí na señor Rutte, dunando un kontribushon i tambe un vishon kon eigenlik nos mester mira kolaborashon den Reino na bienestar den e kaso aki di nos pais Kòrsou. Pero mirando ku nos a haña notisia anto ku ta yegando un akuerdo di gobernashon na Hulanda ei partidonan VVD, D66, CDA ku ChristenUnie, mi a bisa no, kisas tòg ta bon pa manda un karta habrí pa trata asina ei tòg pa nan tuma nota i inkluí den nan regeringsverklaring i nan akuerdo di gobernashon kon nan ta bai yuda i garantisá pa krea perspektiva pa nos siudadanonan aki na Kòrsou. Klaro, nos ta tendiendo tambe di nos propio gobièrnu aki na Kòrsou ku Tur kos ta kanando den e kaminda ku nos a bin ta kana pa lokual ta koho ehekushon di landspakketennan, pero indikashonnan ku mi a haña tantu aki banda na komienso sigur ku bo tabata mira tòg un resistensia pa e kolaborashon mas intensivo ku nos a boga p'e, pero di parti di Hulanda tambe despues ku e Konseho di Raad van State a sali mustrando riba e responsabilidad propio di cada pais corectamente, pero cu esaki lo ta un excuus, laat mi pone asina ey, pa bisa ok, bosan carga boso propio responsabilidad pa boso desaroyo y nos e ora ey lo bini cu un coho delega akinan na Den Haag cu lo monitor y supervisa y kisas a base di esey manera nan bin ta haci te awor aki nan ta wak con nan ta sigui duna nos sosten finansiero si òf nò. Esei no tabata e espíritu di e kompromiso ku nos a sera na novèmber aña pasá. Tabata netamente un kompromiso pa Hulanda yuda nos ku nos desaroyo ku ekspertisio. Den mi vishon, empleá nos mes ekspertonan, nos mes hendenan ku ta bibá na Hulanda, pero tambe na Kòrsou i otro partinan di mundu, pa asina nos diáspora tambe por kompartí i kontribuí na nos desaroyo i krea un perspektiva realisando nos potensial, pero tambe finansiamentu, inbershon tantu di parti di gobièrnu ku mester inbertí por ehèmpel den enseñansa, den infrastruktura etcetera, pero tambe inbershon den empresanan ku tambe a risibí un gòlpi pa motibu di e pandemia di Covid 19, meskos ku nos a mira rònt mundu. Pero mas ku esei, Invertí den inovashon, invertí den kapasitashon, training di hendenan pa nan por partisipá den bo por bisa e merkado laboral, pa nan por haña trabou i tambe manera nos a mira na Europa invertí den transishon pa energia renobabel i asta kon yuda nos konfrontá òf mitigá e peligernan di kambio di klima. Programanan ku na Union Europeo nan a yama Recovery and Resilience, otro kaminda manera Banko Mundial nan ta yam'é Inclusive Development and Sustainable Development, ke men di desaroyo inklusivo i duradero, i esaki eigenlik ta e kaminda ku mester a bai ku koho tambe, i e señal ku m'a manda ta pa laga nos laga bisa make sure ku nos no ta pèrdè e chèns aki pa mustra kon nos por kombiná forsa den Reino na bienestar di nos yunan di Kòrsou. Javier, segun mi bo ta di mute un rati. Si, despensa, si. Mi ta bisa, mi a skucha bo, pero mi ta, i mi ta komprendé esensia di, di manda e karta aki. Pero primero ku nos bai den e kontenido, no? Bo ta kere ku pueblo di Kòrsou, pasobra despues di un elekshon ku tòg e mayoria vota pa no pa e gobièrnu ku bo a maneha, pueblo mes lo apresiá e karta aki ku bo a manda, bo ta kere? Bon, mi ta hañando reakshonnan positivo, pero bèrdat e pregunta ta si e pueblo ku a vota anto den gran kantidat pa e gobièrnu ku ta sintá awor aki lo skucha e mensahe i p'esei e mensahe ta mas bien dirigí na e gobièrnu ku ta formando na Hulanda pasobra awor aki te ainda esei tambe mi a splika den e karta nos ta dependé di Hulanda pa finansiamentu pero apesar ku mi tambe ta kere den nos por nos mester tin nos mes vishon nos mester desaroyá a base di nos propio potensial, nos propio kreatividat i konteksto di bo bisa regional ku ta karibense, latinoamerikano, pero ku nos ke logra ehekutá reformanan aselerá manera ta rekerí awor aki, pero tambe inbertí den modernisá nos ekonomia, inbertí den modernisá enseñansa, pero tambe entre otro salubridat públiko, komo a menshoná, bo mester di Hulanda pa habri porta pa bo a lo ménos pa por haña finansiamentu na Union Europeo, Banko Mundial, Banko de Desaroyo di Karibe i kisas Hulanda mes. Dus esei ta e petishon i loke mi ta sinti ta un preokupashon bou di nos komunidat, hopi di nos hendenan ka keda impaktá, kisas pa pèrdè trabou òf ku ta mira ku nos kalidat di enseñansa no ta bayendo dilanti manera nos ta deseá. Pero tambe shafornan di bus ku mi ta kombersá kuné ku ta bisa ku ya nan a tuma nota ku gobièrnu a risibí un tranche di finansiamentu ku entre otro lo mester a yuda ku e nauwregeling ku ainda nan ta pendiente pa risibí. Pero tambe penshonadonan ku ta tuma nota den media ku ta indiká ku atrobe nos kuido médiko kisas e seguro no ta alkansá pa kubri tur lokual nos ke, pa lokual ta kuido médiko pero tambe e penshun, fondonan sosial, e garantia sosial ku un penshonado despues di a traha hopi tempu ta konta riba dje, nan ta mira ku esaki tambe ta na peliger. Ke men ta bai pa krea e perspektiva i p'esei ta un mensahe ku Mi a manda tambe komo eks prome minister. Esaki no ta kuenta politiko, pasobra manera nos a bisa den kombersashon anterior, Javier, kualke gobièrnu ku sinta awor aki lo tin desafionan, lo tin desishonnan difísil ku el tin ku tuma i nos mester sostené i apoyá e gobièrnu den esaki i pues ta un bo bisa un un kontribushon konstruktivo di mi parti i un apelashon na Hulanda tambe pa no laga nos ku un koho bashí, manera mi a deskribí, ku lo bira un afdeling na Den Haag en bes di un koho ku rekursonan, ku hendenan, ku fondonan na Kòrsou on the ground manera mi a bisa, trahando huntu ku nos gobièrnu i tambe pa e koho no keda un koho ku lo focus solamente riba supervisá ehekushon di reformanan manera tabata e kaso ku Groeiakkoord, anto e fondonan i rekursonan no ta bini. Nos no por ripití un bia mas, atrobe ta un momento ku nos, i ami tambe, tabata parti di esnan ku a hasi Un promesa na nos pueblo na 2010, kaminda nos haña e schuldsanering, a aliviá e peso di debe riba nos gobièrnu nobo di pais Kòrsou, pero esei no tabata sufisiente pasobra tambe loke a para na e momentonan ei tabata lokual tabata yama ontwikkelingssamenwerking, kaminda Hulanda tabata yuda nos ku sumanan kuantioso pa añanan miyones pa hinka den invershon, den edukashon, den desaroyo di sektor públiko, aparato gubernamental, pero tambe ekonomia. Pa mi ku e un ehèmpel ku nos ta mira tur dia konkreto ku bijvoorbeeld e stashon di bus na Otrabanda ei a wòrdu finansiá ku e sènnan aki di desaroyo di Hulanda. Tur esakinan tambe a stòp, pues huntu ku un ekonomia antikuá. E sènnan ku a stòp di bini for di Hulanda pa nos desaroyo, esaki a krea, bo por bisa, un krimp ekonómiko Ku riba dje a haña e ora ei e peso adishonal di e pandemia di Covid 19. Ta algu ku hopi pais ta pasa dor di dje. I pues mi ta spera ku e kontesta largu aki e ta un mensahe ku a bini di kurason komo un aporte komo eks prome minister na e gobièrnu aktual pero tambe Foral e mandatarionan na Hulanda, e lidernan polítiko ku ta formando i yegando na e akuerdo di gobernashon di Pasku. P'esei mi a yam'é tambe un kerstwens, un deseo di Pasku ku mi ta spera ku nan lo tene kuenta kuné. Sí. Bo sa, na mi, na mi ta hasi un pregunta promé, pasobra mi a haña un pregunta riba app pa mi puntra bo, pero mi ta hasi un pregunta, una bes bo a menshoná pida di ontwikkelingssamenwerking. Yuda mi un ratu, si mi no ta kibuká, despues di 2010, ora ku e ontwikkelingssamenwerking aki a para, su mi nos a keda un, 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 un tempu kòrtiku, pero a keda tambe Sí, un de debe. 2012. Sí, un, nos a tin un debe tambe, segun mi di, ta 1.4 miljard òf ta 1.8 miljard ku nos lo mester a kuminsá paga Hulanda bèk tambe na 2017 òf 18 na ei, tòg? Sí, a resta Despues un ku aba debe sinti, segun mi. Ku nos i nos tabata paga bèk tambe. Laga bisa promé ku E periodo di e pandemia, promé ku nos a haña nos tambe na 2017 ku défisitnan presupuestario, nos a keda kumpli kabalmente ku e pago di e debe aki i eigenlijk lo bo mester a yega no solamente ku bo tin presupuestonan balansá, ku tabata tin te ku 2016, pero presupuestonan ku surplus. Pasobra ora bo ta a generá mas entrada komo gobièrnu i ku bo tin surplus, ke men di mas entrada ku bo tin na gastu, unu, bo por usa esei pa paga debe, pero bo por usa esei tambe pa krea buffernan, pasobra ora nos a papia di resilience, resiliensia, e abilidat pa wanta shòknan, komo gobièrnu tambe bo mester tin reservanan pa ora bo haña bo ku kontratiempo, ora bo haña bo kisas ku un ekonomia ku pa un motibu òf otro, por ehèmpel ora un refineria ta stòp di operá, ora ku bo haña bo ku un kalamidat, un orkan, bo mester tin buffernan pa por wanta e shòknan aki i nos gobièrnunan di turno no tin i no a logra di krea e buffernan aki, laat mi yam'e e kolchon sosial tambe, pero tampoko nos no a logra di hasi invershonnan di kapital manera nos kier a hasi. A fia pa hasiele, pero no a krea di nos mes, bo por bisa, entradanan, e fondonan ku nos lo por a invertí kaminda, ya, ekonomistanan ku ta siguiendo sa ku tin e teoria di Keynes kaminda na momentonan di kontrakshon netamente bo tin ku invertí komo gobièrnu kontrasíkliko. Por ehempel locual gobierno di Merca, di Biden ta haciendo awoki, cu locual nan a pasa den Congreso ultimo ey, fondonan cuantioso pa hinca den infrastructura. Pasobra esaki ta un inyeccion den bo economia, pero tambe ta crea un infrastructura cu ta, laga bisa, yuda bo economia crece, Ku ta lokual mi a boga p'e, manera nos ta mirando na Europa ku Union Europeo ta yudando paisnan ku ta mas grandi i desaroyá ku nos pa entre otro inbertí den digitalisashon, den modernisashon di infrastruktura di komunikashon tantu pa empresanan pero tambe pa siudadanonan i skolnan. Ora mi ta bai pa e pregunta ku mi a risibí via WhatsApp, puntra e señor Rhuggenaath kon e ta haña ku si durante su gobernashon un otro un eks prome minister òf ken ke ta lo a manda un karta asina aki na Hulanda. E no ta konsiderá ku esaki tòg un tiki falta di rèspèt? No, absolutamente ku no. I mi por bisa ku den mi temporada komo Prome Minister mi tabata reuní ku eks Prome Ministernan di diferente partido. Mi tin ku bisa ku na dado momento ku mi ta tin mester tòg di por a tin akseso na nan eksperensha i konosementu, mi a reuní ku nan huntu ku otro lidernan, por ehèmpel lidernan sindikal, Hasta pastornan ke men di si. Lo mi a risibí e karta aki sigur ku i mi ta kontentu ku bo ta usa e palabra rèspèt òf esun ku hasi pregunta pasobra ta ku ku tur rèspèt i rekonosendo e situashon difísil ku e gobièrnu aki tin pa manehá mi a manda e karta ei i mi ta suprayá komo eks prome minister, no komo kontrankante polítiko. Si bo tuma nota di e karta, niun kaminda no ta, bo bisa, pone falta riba niun hende. Sí, mi a mustra sí pa nos no kai den mesun patronchinan kaminda partidonan ku mester traha huntu pa kombiná forsa ta hala atras i mustrando tantu riba tendensianan ku nos tin na Kòrsou pa bisa ok nos no ke metementu na Hulanda, nos ke bo bisa defendé nos outonomia modi papia te na morto apesar ku kisas e pueblo ta sufriendo di hamber, pero Hulanda tambe hungando supervisor, mustrando riba landsaangelegenheid nos responsabilidad y no yuda nos cu e recursonan cu e tin, pasobra e espiritu di nos statuut, e espiritu cu ta ancra den nos Reino, no solamente ta ta pa nos conta riba otro na momento di necesidad of emergencia, manera despues di un orkan of awor aki cu nos ta tin y a ricibi asistencia tambe medio di un pandemia, pero tambe pa yuda construi e paisnan caminda esnan cu tin mas forsa di ehecucion, por ehempel na hende y sènnan, ta yuda e otro pais ruman den Reino pa e bay dilanti a base atrobe di nos propio escoho, nos propio vision como Kòrsou denter di nos bo por bisa autonomia y den transcurso di tempo dor cu nos ta bira mas fuerte nos mes, nos ta produci nos propio entrada, nos ta mas fuerte na Reino, den Reino tambe y nos ta carga nos economia na un manera mas completo. Esey ta e vision y pues mi ta spera berdad cu E gobièrnu aktual lo mira ku esaki ta un karta ku ta un aporte ku tur respèt manera esun ku hasi pregunta ta bisa. Bo a menshoná palabra outonomia, paso mi ta para ketu na dje ora ei ku e parlamento aktual juist a bisa e gobièrnu aki, tende, bai, mi ta duna bo okey pa negoshá koho, pero mits ku mishi ku nos outonomia den un moshon ku nan a pasa e tempu ei den Staten. Awor, Bo karta ta krea espasio pa mishi ku outonomia? No. E intenshon no ta pa mishi ku outonomia den sentido ku nos ta pèrdè outonomia, pasobra outonomia na promé lugá ta nifiká ku bo tin bo propio gobernashon. Ke men di segun statüt i manera nos konstelashon awor ki ta den Reino estatal, bo tin bo propio gobernashon eksepto por ehèmpel relashonnan di eksterior, ounke nos ta siele huntu e tin un minister di Buitenlandse Zaken ku ta di Reino, pero tambe Defensa ku ta un tarea di Reino. Pero bo tin ku den bo outonomia wak i kontemplá kon tòg lo bo por yega na otro no solamente den momentunan di krísis pero pa yuda otro. Ki mi ke men ku esei? Si bo wak nos enseñansa, si nos vision ta, atrobe ta bai pa nos vision, i mi no tin papia di cierto platonan cu te inda ta persegui mi, cierto platonan cu m'a menciona den un discurso cu mi tabata papia di sacrificio, pero si nos vision ta cu nos ke un calidad di bida comparabel, vergelijkbaar, entre e paisnan di Reino, ke men Kòrsou kompará ku Hulanda. Atrobe mi ta bisa komparabel pasobra Hulanda tin un ekonomia mas grandi, un poblashon mas grandi i pues nan tin mas rikesa ku nos tin aktualmente. Pero si bo ta bisa no, den nos vishon di Reino nos ta kere ku tur siudadano, tur hulandes, no ta importá unda e ta biba, unda e ta oriundo di dje, mester tin akseso na un un kalidat haltu di enseñansa. Awor si nos wak bek dékadanan largu, nos no tin sufisiente fondo riba nos presupuesto. pa por mantené un kalidat di enseñansa asina haltu ei pa tur hende. Wak tambe por ehèmpel sektor di kuido. Nos papia por ehèmpel kas pa hende grandi. Nos tin e fondonan pa por tin un kuido i divershon pa hende grandinan manera por ehèmpel nos ta konsosé na Hulanda òf papia di yunan outista ku mester tòg fasilidatnan spesial pa e nesesidatnan spesial ku nan tin. Hendenan desabilitá. Awor ta dependé ki vishon bo tin. Paso si bo vishon ta no, nos ta sigui bai segun nos propio forsa, ante ora mi por komprondé, okey, bo sa, nos ke nos outonomia segun e pensamentu ei, nos no ke metementu di Hulanda, nos no ke traha huntu, nos no mester sèn di Hulanda, ante ora esei pueblo mester e ora ei skohe i sostené esnan ku ta di e pensamentu ei. Mi pensamentu ta ku nos mester kombiná forsa i sòru pa tur nos yunan, no importá unda nan ta biba den Reino, tin aseso na e nesesidatnan i servisionan básiko aki i tambe infrastruktura ku kisas mester di un otro aserkamentu riba nivel di Reino kaminda nos ta keda mantené nos propio responsabilidat, nos ta skohe boluntariamente riba kua área nos ta traha ku otro i ya, dependé kon bo wak, un lo bisa ba entregá outonomia, otro lo bisa no, mas skohe segun mi outonomia pa traha na otro manera den Reino. I un ehèmpel palpabel di esaki ta konkreto ta por ehèmpel e kolaborashon ku nos tin pa Guardakosta. Òf resientemente a bin, la bisa, akuerdonan inisial kaminda hòspitalnan di Aruba, Sint Maarten, Kòrsou lo traha huntu pa wak, oke, en bes di tur hende tin bo bisa tur e spesialismo riba kada isla, nos tin wak kon kada isla ta spesialisá, ta traha huntu pa asina nos por paga un kalidat haltu di bo por bisa kuido di hospital. Lo a traha huntu pa kumpra remedinan huntu. Lo a traha huntu riba edukashon i preparashon kontinuo di e staf i dòkternan etsetera di e hospital. I asina ei kada isla huntu por karga un nivel di kuido di hospital bo por bisa segun nan forsa pero tambe trahando ku bo por bisa Hulanda den e kuadro aki pasobra Hulanda ta responsabel tambe pa bes ku ta hasi uso di entre otro nos hospital akinan na Kòrsou CMC. Ta otro pensamentunan, ami no tin solushon pa kada un, pero atrobe esaki ta depende kon nos ta wak pasobra un kos covid a siña nos Javier i tur ku ta siguiente. Covid a mustra nos ku nos no ta isolá. Awor aki ta dos aña a hasi ku nos a kuminsá opservá e desaroyonan na Wuhan na China, ku despues di un par di luna nos a risibí e promé kaso aki na Kòrsou. Mundu a risibí un klap, a keda asotá pa esaki i mundu mester a traha huntu, asta sientífikonan mester a traha huntu pa bini ku bakunanan. Nos den Reino mester a traha huntu pa tene, bo bisa, protehá salú di nos hendenan. I awor aki e parti mas difísil ta bai bin. Kon bo ta sòru pa rekuperashon ekonómiko? Kon bo ta sòru pa esnan ku a keda, bo bisa, impaktá, nan a pèrdè trabou, nan negoshi a sera, esnan ku den covid no por a tin eseso na na enseñansa? Kon bo ta sòru pa nan ser inkluí? Kon bo ta sòru pa esnan ku a risibí a risibí a sufri depreshon pa motibu ku nan no ta mira kon nan ta yega fin di luna, fin di siman òf fin di dia, ku ta e parti di salú mental. Esakinan ta lokual mi ta bisa nos mester wak tambe kon nos a sigui manehá huntu pa rekuperá, pero un dia tambe nos yega na un desaroyo sostenibel ku ta trese un situashon bo por bisa vibrante den nos ekonomia ekonomia bèk aki na na Kòrsou. Esei ta mi úniko respuesta i intenshon ku e karta aki. Sí. Mi mi ke bai riba e O den e karta ku ku mi ke papia ku bo riba dje, pero bo no ta imaginá bo kon WhatsApp nan ta keda bai bien awor aki. Hulanda lo bai tuma e karta aki sigur na serio. Den kaso ku Hulanda kumpli ku loke ta deseonan ku tin riba e karta aki, ta un un arma fuerte pa Luciano Rhuggenaath kore kampaña próksimamente kuné. No, bon, no, esei no un, no un manda karta ku e intenshon ei, pasobra manera mi mes a den un karta ku mi a laga pa Premier Pisas, mi a bisa ku si nan bai bon, nos tur ta bai bon. I p'esei e ta un deseo di Pasku awor aki, pasobra en bèrdat Nos tin ku evitá ku lokual nos a a negoshá tempu, laga bisa ami ta tin e enkargo, pa no solamente bin reformanan eché, pero tambe bin e O de desaroyo, pasobra reforma ta kosnan ku ta produsí impaktonan a largo plaso. Pero awor aki nos mester impakto a korto plaso, kuponan di trabou, drechamentu di skol, drechamentu di kayanan, etcetera, etcetera. I esakinan tur ta lokual nan ta yama impact investments i tambe lokual mi a boga p'e no solamente yuda gobièrnu inbertí, bini ku fasilidatnan i IMF tambe ta trese esei dilanti, mester tin finansiamentu pa empresa, pa negoshinan por krese, pa startupsnan por start i tambe negoshinan loke nan ta yama scale-ups. Pasobra nos bankonan komersial so, manera e situashon ta awor aki, no por finansiá mas pasobra nan a yega na máksimo di nan riesgo. I un di e palabrashonnan ku nos a hasi den Reino e tempu ei, pa la bisa fin di òktober aña pasá, tabata ku nan lo a yuda nos set up un asina yamá Invest Curaçao ku ta instrumentonan di garantia ku ta hasi posibel pa bankonan por fia na nan klientenan. Pero tambe nos mester venture capital, nos mester di invershon di riesgo ku ta yuda kompanianan inová, yuda por ehèmpel nos desaroyá agrikultura, krea kreashon òf laga bisa fish farming ku ta un di mi soñonan personal ku nos por kultivá piská pa asina ei nos tin nos propio alimento. I esaki ta bo por bisa e e bia pasá nos a papia tambe di e living lab ku mi ta kontentu ku gabinete Pisas a sigui kuné. Nos tin ku sòru pa no solamente e kompanianan bin òf nos studiantenan di Universidat di Kòrsou por partisipá pero tambe e fondonan di inbershon den ku ta finansiá transishon di energia, ta sòru pa e solar park ei bin, ta sòru pa nos kombertí sargasum den kombustibel, ta sòru pa e mulinanan, ku tambe ta un dje proyektonan, e mulinanan ku por no solamente supply koriente pero tambe krea hidrógeno, hydrogen fuel, ku tambe ta un un bo por bisa un rekurso, un fuente di di kombustibel duradero usando lokual nos tin na naturalesa. Tur e potensial ei Kòrsou tin, ken ku bini, ken ku bishitá, tur esnan ku ta sigui tambe sa. Nos tin'é i nos tin nos hendenan, nos tin nos talentonan, nos tin nos akadémikonan, nos tin nos empresarionan. Pero sin e financiamento, sin e O, anteori ta keda un coho bashí, anteori un otro promesa cu nos y gabinetenan cu bin na turno no a cumpli cune y mi ta kere cu nos tin un responsabilidad hunto pa crea e perspectiva ey y Hulanda mester ta parti di esaki. Ta bisando awor aki di coho 2.0, lastimamente ningun hende no haña coho mira, enton mi tin cu bisa cu te hasta e ultimo version cu mi ta tene di dje aki, straño ke ta parce no lek. Mi ta kos ku ta kansando mi tur dia paso mi ta puntrando tur dia ta di kon esaki no a lek paso ta imposibel ku mi no a ñele pero ya ta nifiká ku tòg mi no ta haña tur kos ke mi mi ta sinti ku mi tin ku bira mas duru. Pero loke ku ami bo ta bo ke splika awor aki ta ku den e lokual ku ta ser bisá den 2.0 e OA el a kai afó probablemente. Bon, na mi bolte mi no a haña un konfirmashon ku e t'ei, pasobra e tabata palabrá den nos akuerdonan ku nos a sera na òktober òf begin novèmber, 2 di novèmber 2020. E tabata den e teksto di, laat mi koho 1.0 numa, den e memoria van toelichting ta tin e teksto ei kaminda Hulanda ta prepará, no ta tin un suma sí, laga nos ta hopi transparente, pero Hulanda tabata prepará pa yuda ku finansiamentu di proyektonan públiko, pero tambe di sektor privá, basta tin un, bo por bisa, business plan, un plan ku nan por evaluá su faktibilidat i tambe su impakto. Kiko e ta brinda na komunidat, por ehèmpel, e kantidat di kuponan di trabou ku e ta krea òf kon e ta basta gastu di energia, gastu di hasi negoshi, hasi Kòrsou su klima di invershon mas atraktivo. Pues e commitment ei, e compromiso ei ta tei y mi no a tendele ke la bini bek den e ultimo presentacionnan di gobierno. Mi ta spera ke lo bini bek pretu riba blanco, pero tambe lo bini bek den operacion, paso di loke mi a tende te ainda e coho cu mi a magina mi lo a bini un team y y ta tin dado momento Hulanda tabata buscando huisvesting na Kòrsou pa establece e coho aki. Vacaturanan ka sali. Awor aki mi a tende cu ta un afdeling ambtelijk. ku ta sintá den un edifisio na Den Haag. I p'esei den mi karta mi a bisa un Haagse coho, sin inkluí nos mes hendenan ku konosé nos realidat, konosé nos kultura i sa tambe kiko ta funshoná, kiko no ta funshoná, i tambe e kos mas bunita, e chèns ku bo ta duna nos hendenan ku a studia, a traha i biba na Hulanda i otro partinan na mundu pa kontribuí bèk na nan pais o pais di nan di nan mayornan. I nos tin sufisiente hende. Esei mi no ta mira komo e problema, mester wak kon pa trese nan na un proseso i un programa di ehekushon kaminda kada ken ku aportá sa tambe kiko ta aportá, ki nos ta realisá i kon esaki ta yuda e yu Kòrsou di awe i esun di mañan. Pero di loke mi a tende te ainda bèrdat pa kontestá bo, Javier, no ta e direkshon e kos ta bayendo i p'esei mi a manda e señal aki prinsipalmente pa e partidonan na Hulanda ku ta formando e gobièrnu nobo. Si, si e no bai e direkshon ei, no? No, primero ku mi hasi bo pregunta, laga mi mustra nos hendenan mesora paso na Den Haag aki nan, òf na Den Haag, online tin te hasta vakaturanan pone pa esnan ku ta deseá di laborá den koho. Esaki ta un di nan, por ehèmpel. Sí, esei mi ta kere ta e ondersteuning ambtelijk, pasobra kòrda bon e diskushonnan rondó di koho a fiha hopi riba e tres personanan ku lo tabata, bo por bisa, den e bestuur, den e directie di e koho, pero semper tabata e idea ku el a wòrdu sostené dor di ekspertonan, sea ku ta den ambtelijk aparaat kaba òf ekspertonan ku nan ta reklutá. Dus nos ta mirando, nan ta reklutando un konseho si nos amigunan di gobièrnu hulandes òf di BZK ta skuchando, por fabor no ban hasi e fout di semper. No ban usa eksperto di Hulanda so, ban usa ekspertonan ku konosé Kòrsou, ku sa unda e prioridatnan ta i e ta haña un oportunidat. Loke mi a pone den mi karta, ku aminda bo ta mara bo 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 diaspora na kreashon di nos di nos futuro den e perspektiva ku mi a ku mi a menshoná. Dus mi ta spera, natural bo tin duna tur hende un chèns, pero tòg ku lo skohe selektivo i sòru pa e e komposishon tantu di e koho, e tres personanan, komo e e ambtelijke ondersteuning i konseheronan ku lo inbolbí realmente ta reflehá i tin un bon balansa entre nos yunan di tera pa mi manera asina komo ekspertonan di otro kaminda di mundu ku ta inkluí Hulanda pero tambe nos nos propio region Karibe. Sí. Awor, un hende ta puntra mi kinan, pero atraves di tempu, bo no ta kere ku Hulanda tambe a kuminsá bira sabí ku mirando kuantu bia ta tin malversashon, korupshon, wak awor aki por ehèmpel tin un karga e vra di Enia por ehèmpel, òf Enia no, di giro ku Hulanda al final mester a yuda karga bou di bo bou di bo maneho mes. Anto tambe, no òf nan mi tene nan, mi tene eso ta bai bira muchu largu, pero bo no ta kere ku e kos aki ta pone ku p'esei manera bo a bisa na prinsipio no ta tin un suma menshoná den e den e palabrashonnan aki, por ta p'esei Hulanda no a papia di sifras ku nos? No, e suma no tabata menshoná pasobra nos no ta tin manera pa presentá un programa òf un plan detayá ku tantu Kòrsou komo Hulanda por a mara un suma na dje. P'esei e commitment si a keda pone pretu riba blanku, pero lokual bo ta menshoná si ta algu sumamente importante pasobra kon ku bai bin bo mester evitá malversashon di plaka. Si nos risibí e owo aki e invershon den ontwikkeling, den desaroyo, e sèn tin ku bai kaminda e tin ku bai. Tanto p'esei, pa vários aña kaba, asta tempu nos a tin finansiamentu di NGOsnan, por ehèmpel via di via di AMFO. Hulanda tabata hopi skèptis i kouteloso i asta a stòp dado momentu pa finansiá consultant, pa mi kue un ehèmpel. Ke men di, pero e pueblo di Kòrsou tambe tin beta bisa, ok, mi ta mira ku tin ontwikkelingsprogramma, despues di esei a bin Sociaal Economisch Initiatief, awor aki tin Coho, Landspakketten, kon mi sa kiko ami ta haña for di dje? Anto esei ta kosnan ku no mester stipulá delantá i midi, I den sifra mañan mester komuniká na unda esènnan a bai i kiko nan a redundá pa lokual ta e, laga bisa, e maatschappelijk doel. E e e e buisa e meta general e pa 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 bienestar general di e komunidat. Pero e parti di integridat ta sumamente importante i bo a menshoná algu ei di Enia, einan bo ta mira ku tur checks and balances nan a faya i ta p'esei mes mi por bisa bo ku ya awor ki mi por papia un poko mas liber ku tabata diskushonnan ku mi ta tin por ehèmpel ku minister di Finansia Wopke Hoekstra ku a bisa bon ya nos por bai yuda ku giro ku eseinan pero mester tin bo por bisa un un versterking mester fortalesé e kapasidat di nos Banko Sentral pa supervisá mester sòru por ehèmpel pa pa scheiding di functies pa Bo por bisa esun ku ta supervisá, esun ku ta ouditá, esun ku mañan tin ku intervení, no ta kai bou di mesun pèchi pa bo evitá konflikto di interes. Ke men di esun ku mañan tin ku intervení no mester sinti ku e por haña, por ehèmpel, represaya dor ku e ta hasi simplemente su trabou. Dus esakinan tambe ta kosnan ku tabata delineá den e landspakket pa ser ehekutá pa evitá pasobra mi ta kere bai nou si ta konosementu general ku korupshon, falta di transparensha etcetera ya awor ke ku a bira friends and family ta krea i mantené pobresa i ta sòru pa un grupo chikitu so ta probechá di e bienestar di un pais. Sí. Mi ta keda ketu bai den den WhatsApp na numa pasobra ku ta hopi pregunta ta bini. Mi ta purba keda mas kòrtiku ya bo por duna tur un chèns. Na mi wak mas ariba kinanan. An, e Invest Curaçao Kuantu sèn a keda reservá pa pa invertí den dje? Kon e koki el a el a keda un tiki habrí segun mi no. Anto awoki pa menshoné tambe e ta pone hende pensa okey okey kiko tin tras di Invest Curaçao? Bon, den e kuadro di e palabrashonnan ku Reino, inisialmente na òktober a bai di akuerdo ku Hulanda lo a pone disponibel komo komo gift, ke men di su di su propio saku, laat mi mensina ei, Ke men no ta un fiansa, lo el a pone 20 mion euro pa e, lo a bisa, un fondo inisial. Anto huntu ku esei lo a hasi investigashonnan konhuntamente kon lo por strukturá e fondo ei pa e por yuda sektor privá, kompanianan privá haña finansiamentu, pero tambe posiblemente usa e mesun tipo di instrumentonan ku kompanianan hulandes tin na nan disposishon pa kompanianan na Kòrsou. Ke men no solamente kompanianan hulandes ku por posiblemente ta bai hasi negoshi na Kòrsou, pero kompanianan di yunan di tera na Kòrsou tambe lo por hasi uso di esaki. Anto a base di e studi ei lo por a wak kon lo yega na mas funding pa e instrumento aki i tambe e pensamentu ta ta ku por ehèmpel fondonan di penshun ku ta institutionele investeerdersnan aki na Kòrsou mes, por ehèmpel un APC Bank, un Vida Nova, tambe lo por a partisipá den un fondo asina ei pasobra dor ke ta bon manehá, bon corporate governance, refiriendo na e tópiko djawor ei, nan lo haña nan rendimiento. Pasobra ta un pregunta ku mi tambe a risibí awe, ah, bo ta pidiendo pa Hulanda sigui supsidiá nos pa semper? No, Pasobra si bo ta kere den outonomia, si bo ta kere den bo propio responsabilidat, anto bo mester bini ku inbershonnan ku tin su rendimiento den tempu, anto esei ta lokual Hulanda mes via su buitenlands beleid, via di Union Europeo i donashonnan, donornan ku nan ta na entre otro Banko Mundial ta hasiendo rònt mundu. Kaminda ta invertiendo den nogoshinan, ta participando cu venture capital, ta haciendo seed capital, por ehempel, pa hende muhenan tin acceso na financiamento pa nan negoshi. Dicon no haciele na Corsou? Anto, locual mi ta boga p'e, haci di Corsou un ehempel. Osea, e ora ei, como parti di e buitenlands beleid ei, of como parti di Agenda 2030 di Nacionnan Uní, ora nos bay raporta na Nacion Uní, bo bisa, tende, Bai bishita Kòrsou. Esei nan no sa logr'ele den Reino mes i no sa kon pa hasiele rònt mundu. T'esei ta lokual nos eigenlijk ta boga p'e i un di e challengenan ku nos tin pa lokual ta finansiamentu, tambe mi a menshoná den mi karta, ta e institutonan ku mi a menshoná ei, por ehèmpel Banko Mundial, Sí, IMF. IMF, i tambe Banko di Desaroyo di Karibe, IDB tambe. Sí. Nan ta mira Kòrsou komo reino. An. I mi a yega esa yamada nan. Mi bisa, ah no, parti di Reino nos por yuda basan, pasobra nos ta yuda paisnan pober. Wèl, nos tin pobresa. Wake up, nos tin pobresa na Kòrsou, anto pobresa grandi. I si nos no tene kidou, nos ta bai tin pobresa mas grandi ainda. Anto, Hulanda na e momento ei tambe, en todo kaso Minister di Buitenlandse Zaken a bai di akuerdo pa informá institutonan aki ku, ey, warda, aunke ku Hulanda ta un pais desaroyá i Reino ta wòrdu mirá komo un pais riku òf paisnan riku, nos tin paisnan den desaroyo ku ta inkluí Kòrsou, Aruba i Sint Maarten, den e kaso aki, ku mester disponé di e fondonan aki. Anto ta bon pa kòrda ku no ta sèn ku ta bai gobièrnu so, pasobra e institutonan aki, manera un IFC, ta finansiá empresanan tambe. Anto ta sènnan ku awoki nos empresanan no por disponé di dje. Ke men esei ta algu chikitu ku Reino i Hulanda por hasi pa nos por disponé di e fondonan aki ku ta finansiá bon business plannan i bon empresarionan. Awor, awor, ora bo splika esaki, Eugène, Bo ta pone mi pensa ku nos ta kòrta un kaminda den nos mes karni tambe si. Paso bou di bo gabinete mes, mi ta kòrda ami ta tin maña djòpi tin ei na Kas di Kòrsou akinanan, kaminda ku por ehèmpel Cinex a kere di abri un filial akinan na Hulanda, na Kas di Kòrsou, anke segun mi nunka e kos si no a kai den e drive paso tabata nèt den un krisis te ku Steven mester a bula bin bèk Om Kòrsou den e dianan ei, pasobra nan tabata den un krisi den gobièrnu. E vishon tabata, pasobra e tabata parti di un plan stratégiko ku, bon, e tempu e Hefman Begina a proponé ku Konseho di Minister bai di akuerdo kuné, kaminda na Kas di Kòrsou, trahando huntu ku otronan, lo a hasi mas promoshon, por ehèmpel, pa turismo, a hasi mas PR positivo, informando na un manera korekto Kiko ta e bèrdatnan? Kiko Kòrsou eigenlijk, kiko nos ta hasiendo na Kòrsou? Kiko nos potensial ekonómiko ta? Tambe e parti di business acquisition. Un di e proyektonan ku a hasi manera nos sa ta Bon Bini for Business i den e kuadro ei e pensamentu tabata pa den bou di un dak, un den un edifisio pone tambe Cinex i entre otro CTB. Sí. Pero si next Lamentablemente no a, a sigui pasobra uh, bo bisa cada un di e organisacion ei uh, door ku bo ta kombiná tambe rekurso lo bo por baha gastu, uh, pero e ora ei lo bo ta tin tambe un bentana ku ken ku ke sa algu di Kòrsou, uh, sea ta e parti gubernamental, e parti di investment promotion, uh, tourism promotion, Nan sa di bai un adres. E ta inkluí tambe nos mesenenan ku ta biba Hulanda i kisas awor aki ku kosnan ta biendo poko poko tin un chèns pa bai bèk e plan ei papia ku e partnernan paso e ta funshoná e ta funshoná otro paisnan na mundu tambe. Pa mi nombra un ku yama Colombia e nòmber ya por ta e ta un poko otro ku Kas di Kòrsou e yama Holland House kaminda einan Na Colombia den un kantor bo tin representashon di negoshinan di Kòrsou, bo tin representashon di Kámara di Komèrsio di Kòrsou, CTB tambe, i tin negoshinan ku ègt hasi uso di e infrastruktura ei i ku a bira e ora no solamente eksportadó for di Kòrsou pero a bai establesé mes den e merkado di Colombia. Ke men di e mester por funciona na Hulanda y na Europa tambe. Pero, pero si, si e, e invest bank aki lo a bini, no? Si, si den e caso aki le la stroba Cinex di desaroya? No, pasobra e tarea di Invest Curaçao ei ta solamente financiamento. E tarea principal di Cinex ta promove, haci promocionnan den exterior pa atrae inversionistanan, Yuda fasilitá nan kana ku nan, organisá konferenshanan i esei no ta e tarea e ora ei di Invest Curaçao. Nan lo bai traha huntu i la bisa komplementá otro si. Si. Na komienso bo a splika, bo a splika di bo karta di invershonnan, inovashon, di klima, enseñansa, transporte. Eugène, kasi kasi mi por, segun ami, un a kuminsá vòlg polítika danki na 93 ora ku para lanta mi ta tin ku ta tin ku sinta lesa korant ku mi tata, mi ta kòrda e tempu ei. Segun mi ta foi dje tempu mi ta tende mesun kosnan aki. Sí, sí. Bon, wak, sí, ta Kiko ta pasa bèrdat. ki biaha ki si nos lo logra si dado un akaso si koho bai. Manera ku abo ta ta deskribí i ta deseá pa el a bai. Ki ta pone ke No, biaha p'esei, si nos p'esei, logra? i ta bon ku bo ta menshoná, pasobra wak, e plannan, i p'esei mi di bisa nos no mester muchu plan mas. Ni gobièrnu, i tampoko tin hopi kompania, nan mina bo un kompania ku mi a papia kuné resientemente ku laga bisa ta inbershonistanan lokal, empresarionan lokal konosí ku a bai inbertí den plantashon, den agrikultura òf tuinbouw usando teknologianan moderno manera aquaponics. Nan a pidi kaba, nan tin nan instalashonnan kla, nan falta un pida finansiamentu pa nan modi papia harm'é i kuminsá drei. I nan no ta kedando kla ku e tipo di finansiamentu tradishonal ku nos tin, por ehèmpel na bankonan komersial ku ta pidi tur sorti onderpand, anyway, nos tur sa ki nos ta papiando di dje. Nan mester tin otro tipo di di finansiamentu. T'esei nos ta papiando di dje. Ke men di e potensial t'ei, e plannan t'ei, pero bo ta mira ku gobièrnunan di turno, i mi ta kòrda asta te un mi tabata diputado di finansa, mas di un kálkulo, pa wak eigenlijk ora nos traha nos plannan, nos presupuesto, kuantu realmente nos tin den presupuesto pa inbertí. I e tempu ei e tabata máksimo 6%. Ke men e total di e presupuesto 94% ta ta bai na gastunan fiho, personal, huur, etcetera, etcetera. Ke men, bo ta keda primintí tur aña, pero bo no tin e kapital. I IMF ta surpariá esaki den su último rapòrt ku a sali 30 di novèmber, ku ta bisa mester bin reformanan, bo ta bisa fiskal, kaminda den bo presupuesto bo tin mas espasio pa bai inbertí, laga bisa pa finansiá bo public investmentsnan i capital investments i e por wak por ehèmpel kiko nos hasi ku groeistrategie ku ta loke nos yama gebiedsontwikkeling. Ke men REF awoki nos ta mira ku a inbertí den upgrade infrastruktura pa lokual ta waterzuivering pa evitá ku awa sushi ta drenta laman e ta bai bo waterzuiveringsinstallatie. Por ehèmpel awa sushi e otronan ku ta bini den edifisionan inkluso nos hospital, inkluso e pisina. Tin hotelnan ku a wòrdu konstruí i ta den konstrukshon huntu. Mangrovepark tambe a bira realidat. Esaki ta parti di un aserkamentu ke men en bes di manera ántes. Aqualectra ta bin koba pone pone su instalashonnan. Despues UTS ta bin koba, DOE ta bin bole habri. No. Nos a plane'le pareu, ta tin un struktura di projectmanagement, ta tin un projectleider ku a koordiná henter e gebiedsontwikkeling. Anto esaki ta kosnan ku nos a demonstrá ku por hasi. Awe mi ta masha kontentu di a tuma nota, bon, no ta kos di awe, pero ku Brede Scholen, lokual nos a papia di dje bia pasá tambe, Skol di Desaroyo Integral, na Buena Vista, un proyekto ku nos mes a hasi, esta nos openbare scholen a hasi huntu ku stakeholdersnan, un skol moderno, digital i awor aki un skol integral kaminda nos propio Tirso Marta, konosí pa boso tambe na Hulanda, tambe su instituto IBB ta bai duna kurso di kunst den oranan di atardi na e skol ei i e skol awor ki tin un nòmber di nan propio yu di Buena Vista, Tirso Marta. Ke men di ta kosnan ku no a hasi. Awor magina bo kuantu mas lo nos por hasi si nos ta tin akseso na mas ekspertisio, mas fondo pa inbertí den nos skolnan. Ke men, ora nos papia di nos mes por, no? Mi no ke men di ku ora nos traha huntu ku Hulanda nos mester hasi loke Hulanda ke. No. Nos mester bin ku nos plannan, nos ambishon, anto bisa Hulanda, ok, aki mi ke pa bo yuda mi. I si nos ta habrí pa esei, nos por hasi muchu mas, muchu mas lié, di tal manera ku e pueblo di nos ta bai kere atrobe den nos propio potensial. I ami tin sigur sigur ku nos por logra esaki mirando kiko ya kaba nos ta hasiendo. Pero lokual bo bisa korektamente, hopi aña nos a traha plan, pero nos no ta mira nan kristalisá manera nos sa ku lo por si nos tin asistensha di otro kaminda di mundu. Mi ta haña otro pregunta ta bisa mi, si nos keda stens ketu bai asina ki riba sosten di Hulanda, ki dia nos ta krusa frontera bai Brussel buska sosten di Union Europeo? No, no, pero sosten di Union Europeo nos tin. Mi mes tabata presidente di OCTA ku ta e asosiashon di e Overseas Countries and Territories, ke men di LGO Landen, manera nos ta. Kaminda nos ta haña i promé ku mi a baha nos a firma un finansiamentu di kasi 17 mion euro pa inbertí den nos barionan i den resiliensia, den lo bisa desaroyonan duradero, entre otro den bario di Otrabanda, i Sapaté, tambe Tera Kòrá, pa mi nombra algun, ke men nos ta hañando sosten dirèkt di Union Europeo, lokual mi ta pidi p'e i lokual tabata palabrá tambe den koho ta ku Hulanda mirando ku nan ta un miembro di Union Europeo, mirando ku nan tin influensha tambe, yuda nos habri mas porta na Union Europeo pa otro fondonan ku kisas nos por disponé di dje. Ke men di ta tur dos. I p'esei Kas di Kòrsou, manera bo a menshoná tambe, den su tarea i den su plan stratégiko ta inkluí ku nan lo por a bini ku mas hendenan di nos mes na Brussel pa asina nos tin nos propio lobby einan. I mi ke mantené na Brussel so. Nos tin wak den region. Pasobra den region tambe bo tin posibilidatnan pa finansiamentu pero tambe kolaborashon ku institutonan por ehèmpel di Nashonnan Uní ku ta ECLAC. Ya kaba nos bo bisa enseñansa ta traha ku UNESCO. Ke men nos tin tambe den region nos nos lasonan bilateral. Pero atrobe, si bo ruman mas grandi den Reino su bos ta yega mas leu òf mas haltu, anto nos tin ku wak kon pa probechá di esei pa logra nos nos metanan. Ke men lokual mi a proponé no ta ekskluí ètòl ku bo ta hasiel direkto bilateral tampoko. Nos tin hende awor aki na Brussel ku bo sa? Nos, No, nos no tin hende permanente na Brussel. Na nos bisa, nos tin nos personal na Kas di Kòrsou ku tin e relashonnan, ta bishita Brussel frekuentemente i tambe mi mes e tempu ei komo Prome Minister sostené pa DBB tabata bishita Brussel i nos tin komunikashon kontinuo ku Brussel tambe, pero natural ora bo tin hende einan Bo ta muchu mas fásil pa bo netwerk, lobby, bati na porta di hendenan ku bo ku bo mester pa bo desaroyo. Sí. Na mi wak aki banda na maño un pregunta ma mi subi mi telefon. Sí, den e karta E no ta usa nada di isla, nada di Venezuela. Kon bini? No, mi no menshoná nada di Venezuela. Nos por papia di Venezuela sí, pero lokual mi a menshoná sí ta energie transitie. Klaro ku ainda mi ta kere ta importante pa nos wak si por start refineria di un forma òf otro, maske ta pa un temporada, pa asina ei tòg e por keda duna su aporte na nos ekonomia, na empleo, Pero tambe plannan ku tin kaba, pasobra e parti di medio ambiente, tin plannan kaba kon refineria lo por drai ku ménos i uitstoot minimal. Por ehèmpel, e power plant ku a sali den korant poko dia ku ta parti di Living Lab, kaminda cru su bisa e parti di utilidat, kaminda awor ki ta kima asfalt pa generá stoom ku koriente, esei lo wòrdu remplasá dor di panelnan solar, un parke di panelnan solar, pero tambe lo por a bai usa gas natural, por ehèmpel, komo kombustibel. Ke men di esei a término korto, pero a término largu nos tin papia di transishon bai energia renobabel. Mi a menshoná solar, mi a menshoná hidrógeno, LNG tambe naturalmente, gas natural ainda por ta parti di bo mix i e señal ei nos tin manda awor aki i to lokual ta papiando na Europa. Europa ta papiando di green green fund, ta papiando di sustainable and green innovation i nos a kaba di tin cop 26 na Glasgow tras di lomba kaminda paisnan a bolbe hasi un kompromiso i Kòrsou por logra tur eseinan. Atrobe nos mester manda un señal no solamente na Hulanda pero na mundu ku Kòrsou ta hopi avansá kaba pa loke ta green. Nos utilidatnan pa 40% ya kaba ta wòrdu generá sosteniblemente. Nos tin proyektonan kaba andando ku ta invershonnan privá, por ehèmpel pa deep sea water cooling, pero tin mas espasio ku nos por ta un ehèmpel den mundu pa lokual ta generashon di energia di un manera renobabel usando bo por bisa lokual Dios a duna nos, laat mi mea asina ei, pero bo tin ku manda e señal ei, p'esei ora mi bisa esei no ta ku mi ta. pro siere di refineria, mane antes tabata bisa, mane mi menshoná Greentown, ya kaba ta akusá mi ku ta manda mi ke manda hende kas. No, bo tin ku wak pa futuro i bo mester ta hopi kla kiko bo ta komuniká na e mundu eifó, ki bo ta para p'e tambe i so bo papia ku hóbennan awendia, nan ke tende di gobièrnu ku e ta pará pa protehá nos e bo bisa nos medio ambiente i ta prepará pa tuma pasonan pa protehá nos kontra kambio di klima i kontribuí tambe pa frena e e bo bisa e global warming manera e ta awor aki. I Kòrsou ta un ehèmpel kaba i por keda sirbi komo un ehèmpel komo isla chikitu den mundu. Bon, mi tin ku bisa bo ku ami kinan a keda sorprendí ku mi hòmber 14 aña tin papia ku bin kas fi skol papia di stikstof ku mi. Sí, mi yu muhé ta puntrando mi ki dia mi ta leu mai SUV ei i kumpra un outo eléktriko. I atrobe ta kosnan ku bo ta mirando na Kòrsou kaba, e por nifiká tambe trabounan pa esnan ku tin ku yuda mantené eseinan. Curoil mi sa ta trahando plannan tambe pa futuro kon Curoil eigenlijk lo mester tambe adaptá na mas uso di outonan eléktriko. Aqualectra ku den su maneho kaba ta inbertiendo pa tin mas oplaadpalen etc. Ke men, nos ta bezig kaba, pero nos mester bai aselerá i p'esei e e O mester bin i e no mester keda afó. Ami bai na e parti final di bo karta, anto ba Ba seria masha bunita mes dirigiendo na e e Nederlandse regeerakkoord ku ta bin próximamente aki pa un un bon un bon bisa samenwerking ku Kòrsou etcetera. Un dje preguntanan ku mi a risibí ta, akaso ta Eugène Rhuggenaath ta un dje tres personanan òf ta buskando pa ta un dje personanan tres personanan den Coho? No, mi no ta un di e tres personanan, mi no ta buskando, pero pa mi ta hopi sinsero, paso mi mes personalmente ta buskando ta kon mi por sigui aportá ku e eksperensha ku mi tin den sektor privá, pero tambe komo gobernante. Mi no ta bisa ke mester ta koho, pero si tin un manera ku mi por aportá di un manera òf otro, sigur sigur mi ta mi ta na disposishon. Pero no, no, no. Mi no tin ningun kombersashon ku Hulanda over di di koho i mi no ta un di e tres e tres personanan ku lo bai ta den den koho tampoko. Pero bon pregunta. Danki p'esei. Sí, bueno, Ya nos ta aklar'é mesora. No, pero ta grabá, ke men di se kambia, bo sa ke ta bin bèk No, dilanti. nos no tin niun dje kombersashonnan ei, pero mi por ta bisa sinsero, kaminda mi por yuda den konstelashon di Reino, Internacionalmente pa pais Kòrsou bai dilanti, esei sigur lo fit den e direkshon ku ami lo ke bai bo bisa den e siguiente fase di mi di mi karera personal. Sí. Nos tin un situashon ta awor mi ke mi ke stap tòg un ratu asina ke riba politika ku bo. Nos tin un situashon segun mi basta ferfelu den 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 politica actual mi ta coge un ehempel un rato shona mi ta djis usele como un ehempel no pas anto esun cu mas ta publica documentacion riba Facebook tambe ke mende niun hende no bin tira falta riba minister paso ami ta doño dje cos ey pero ora cu un mandatario a publica algo asina aki no señor Rhuggenaath Of ora un mandatario bisa, esaki ta un, un, un conseho di, pa relaciona cu Bedroom Point, esaki ta ta e tempo aya. Of ora un mandatario tin bisa bo den Staten, Minister di Finanzas bisa bo den Staten cu ami tin e documentonan, politiconan bay paga bosan debenan. E expresionnan aki no, kico e ta haci pa cu inversionista, pa cu esnan cu tin cu yuda Nan bisa komo koho, komo geldschieter ku tur esei nan wòrdu aki, kiko e ta hasi ku e hendenan aki pa ku konfiansa den nos den nos pais? E no ta kontribuí. I tur e kosnan ku nos ta papia di dje tambe, Enia etcetera, no ta kontribuí ètòl na konfiansa pasobra ku bo ke kolaborashon ku institutonan renombrá, ku bo ke inbershonistanan di kalidat i sigur ku bo ke konfiansa di Hulanda, anto nos mester evitá tur esakinan. Awor tur pais konosé korupshon, pero e punto aki mi tin un bisa ku e minister di Finansia tin tur rason, sigur na e momentonan aki ta tur siudadano No ta importá ku bo tabata ex polítiko òf di kua famia bo ta, bo ta di banda riba, di banda abou, tur mester aportá, sigur esnan ku tin skouder mas anchu, ke men no por ta asina ei ku hendenan sigur pasobra nan tabata tin funshon polítiko ta. ser exonerá òf ta pidi pa ta exonerá. I si minister tin dokumentonan i si tin investigashonnan ku mester tuma lugá, lag'é tuma lugá, anto duna nos e siguransa ku e lo wòrdu atendé. Awor naturalmente mi tambe a yega tende di e kosnan aki, pero komo prome minister òf e funshonnan ku ami ta tin mirando privacy i informashonnan konfidenshal ku Inspectie di Belasting tin, mi no tin e tipo di dokumentonan ei na mi dispushon, pero ku nan ta eksistí, anto na en todo kaso mester sòru pa nan kumpli meskos ku tur siudadano, eigenlijk mas ainda, pasobra bo tin un voorbeeldfunctie, pero ku tin kosnan robes ta tumando lugá manera m'a mira riba WhatsApp, por ehèmpel ku tin medewerkersnan di Belastingdienst ta kobra pa sí pa pa ta kobra komishon, ta kosnan ku ku no por. Meskos ku m'a bisa tambe den un reakshon resientemente, lokual a pasa na Ena ta hasi doló, pasobra einan bo ta mira ku asta komisarionan den e instituto aki tabata vulnerabel i tabata partísipe i a wòrdu kompensá, sobrekompensá pa nan tarea kaminda ku e no ta eksistí, un komisario ta haña un komishon, ante no ta haña bonus. Pasobra bo no mester ta vulnerabel pa akshonista, doño di kos, den e kaso aki Ansary, ku por na bo un chèk i bisa bo, Tende, hasi loke ami ke. No, e tin ku wak benestar di e kompania. E tin ku wak bonestar di e kliente i den e kaso aki penshonadonan ku ta konta ku mañan ora nan ba ku penshun e fondonan t'ei ainda pa dèk esaki. Anto tur e kòntròlnan ei a bai robes i nos a mira tambe ku asta en todo kaso yu di presidente di Banko Sentral anterior tambe a haña sumanan kuantioso pa servisionan ku el a presta na Ennia. Bo tin konflikto di interes anto esei sigur sigur no ta krea konfiansa den e institutonan aki i ta p'esei mester atendé kuné i p'esei kaminda ami ta ta, kaminda mi mester a aktua i ku doló, pasobra si mi papia di RDK, aangifte ku mi a hasi ta den ta kontra hendenan ku ku tabata den mi partido i un ku mi a lanta kuné na mucha, pero den e momento ei bo tin ku tuma un desishon asina ei pa mira, pa mustra ku tin checks and balances nan ki tin manera pa korigí kosnan ku a kana robes i ya. E resultado ta lamentabel, pero e ta mustra sí ku nos tin e abilidat pa mantené integridat di nos institutonan importante pa pais. Bon, un artíkulo ku a kaba di sali awor rato na na riba website di Extra. Sí, ta esei, mi mira. Sí, empleadonan ta delete debe di belasting di hende kompania slash kompania. No, e ora mester tin konsekuensia pa e empleado, pero mas ku esei mester tin konsekuensia pa esnan ku tin bo por bisa tareanan, funshon, leidinggevende functies den e instituto ei. Mi no ta bisa esei pa akusá niun hende pasobra mi no tin informashon. Pero ora tin e tipo di práktikanan aki ta tuma lugá i si tin konosementu di esaki riba nivelnan mas altu den organisashon, anteora e konsekuenshanan mester bai te ariba, si no nunka e no ta wòrdu korigí. Sí. Finalmente, ba, mi ta kere bo tambe sigui lokual ta pasando dentro di Kas di Kòrsou. Kon importante Kas di Kòrsou ta pa un gobernashon, señor Rhuggenaath? Sumamente importante. Sigur e tarea prinsipal ku e Hefmen tin pa representá gobièrnu, representá spesífikamente tambe e Prome Minister, por ehèmpel na reunionnan di Konseho di Minister di Reino, pero e ta Mas bien tambe un embahador pa gobierno i nos pais na Hulanda i na Europa i no lubida pasobra natural nos tambe tin nos relacionnan bilateral na Kòrsou bo tin hopi kònsol i kònsol honorario di diferente pais pero na Den Haag bo tin hopi embahador di diferente pais ku hopi be tin interakshon ku bo gevolmachtigde minister osea medewerkernan di Kas di Kòrsou, pero den e maneho stratégiko ku nos a aprobá atrobe meskos ku un embahada di Reino lo por tin na otro pais, nos ta ke pa einan bo tin spesialismo di hendenan ku por traha pa atkirí, yuda atkirí invershonista bai Kòrsou, yuda traha riba bo relashonnan di eksterior. I tambe yuda komuniká, pasobra ku ta un kos kasi Kòrsou mester hasi ta mustra ku nos tin bon yu Kòrsou, pa mustra ku Kòrsou tin potenshal, ku nos por ta orguyo i no e notisianan negativo ku nos a kustumbrá di mira na Den Haag i na Hulanda. I ta p'esei mes a sòru pa nan tin personanan i presupuesto pa yuda ku e parti di PR en komunikatsie i ta tin publikashonnan ku asta nan tabata produsí. Ke men di sumamente importante i mirando kon importante Europa tambe ta pa nos, mi ta spera ku lo sigui duna e bo bisa e instituto ei simplemente asina ei su balor i tambe su rekursonan ku e mester pa e hasi e trabou. Lami wak, lami wak un rato asina aki. Mi tin ku nan tin ora basta bon na man asina aki. Sí, awel. Ketu bai mi ta kere kere den Kracht van het Koninkrijk i manera nos a mira den algun di e publikashonnan ei tambe tin hendenan manera un gran amigu di nos ku ta Hans de Boer, pero tambe nos ta tin direktor, CEO di di Port of Rotterdam i otronan. I tambe nos hendenan lokal, nos kompania lokal ku tabata duna mensahe positivo di nos pais i oportunidatnan ku tin. E parti kultural deportivo tambe naturalmente a forma parti di esaki. Mi ta spera ku na nan manera òf na su manera e gèfmen aktual tambe lo sa kon pa sigui ku esaki. Sí, sigur, sigur. Señor Ruggenaath, masha, masha danki mes pa e entrevista ku bo a konsede nos aki. Ki ora nos kombersá, bo ta sinti ku nos ta keda krek op na nivel di komuniká, anto mi ta kere nos oudiensia tambe ta haña bon kontenido i te asta mi tin ku bisa bo ku mi tin hopi gana di bai drumi un bes aki pasobra mi tin un kos ku mi tin gana di soña kuné awenochi ku mi ta bai skibi mañana meinta. Soña, anto mañana nos ta lanta meinta, anto hasié realidat. Sigur, sigur. Señor Johana, danki. Tur kos bon. Tot un bia, si. Chau. Esei ta Eugène Rhuggenaath ku nos ta kombersá kuné. Sigur, sigur un bon programa un bes mas. Mi tin ku bisa bo ku mañan ku Dios kier ta bini un dia kayente, un dia bon atrobe, atrobe, inovashon serka nos, kosnan otro serka nos. Seis or djatardi, atrobe un otro un ora, no? Seis or, bo no acostumbrá cu nos seis or djatardi. Nos ta bayendo, perdon, nos ta bayendo mas trempan ora por, un nos ta cuminsa shito di meinta na Hulanda. Nettie ta cuminsa asi, no ami. No, pero mañana dje 6 or djatardi, nos ta bay tin griffier di Parlamento di Kòrsou. Señor Silvin Sentje ta bira nos invitado di mañan cu Dios ke, 6 or di atardi aki na Hulanda. ku ta un nor di merdia aya na Kòrsou. E no ta un programa polítiko, señor Sánchez no ta un polítiko, e ta grifir di parlamento, enton nos ta ban kòmbersá kuné riba tarea di grifir. Kiko henter e tim di ondersteuning di parlamento ei ku ta duna na parlamento, kiko su trabou ta? Kiko su, kiko su Te na kon leu su outoridat ta den parlamento? Te kon leu bo por bisa ok, e tin ku keda neutral? Te kon leu e no, bo sa tur e kosnan aki nos ta ban papia kuné, anto tambe mas ku klaro tin algun kosnan di por ta personalnan ku no ta happy tambe nos ta mishi kuné mañan ku Dios ke durante di e programa aki. Ke men mañan ku Dios ke, señor Sentje lo bira nos Invitado, E ta na Hulanda akinan, p'esei nos a disidí na dal e un kòl pa nos por kòmbersá ku Neura ei. Pa asina abo por haña mas konosementu di trabou di Parlamento. Anto, ora nos kaba ku señor Sentje, nos ta switch mesora bai Boneiru pasobra nos ta bai kòmbersá ku Miles Mercera, CEO di Bonaire Tourism. Boneiru ta kresiendo astronomikamente den turismo. Ke men di e desaroyo ta masha grandi mes, p'esei nos ta bai kombersá ku señor Miles Mercera mañan ku Dios ke. Shonnan, mañan ta bira otro un dia mas sumamente interesante ora nos kaba esaki ta shetor, pero nos ta kaba ocho or pasá nei, bo tin ku keda pendiente pasobra dies or Spectrum ta kuminsá. Nan ta bai analisá kon kosnan a desaroyá diferente parti di mundu. Andrei, Kòrda laga nos sa mañan ku Dios ke konta ku e desaroyo rondó di petroleo. Henter skucha Nelson Piazza ayer di Shonang anto bo ta komprendé ku situashon di petroleo na mundu ta den un tiki problema serio. Dus ami ta kòrda bai tank mañan ku Dios ke trobe yena mi tanki promé ku e prijs hasi dim bai alto den desèmber aki. Ey, esaki ta tur kos ku nos tin pa bo pa awe. Un bes aki, un bes, un bes, un bes, un bes aki. Nos ta bai tin otro programa, esta no borde aki, no, aki 45 minuut. Nos ta bai tin otro programa spesial di Mi Amor. Sete ta bai kombersá ku dos kolega. E ta bai kombersá ku Jermin i tambe Giovanni di e programa The Shining Light. Famia Rowlands ta su invitado, un pareha sigur, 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 sigur ku ta un ehèmpel pa ami mes. E gainan ki e pareha aki ta un ehèmpel pa mi mes, Giovanni sigur un tremendo hende, Shermin mesun kos, nan lo ta invitado awe serka seti. Mas aki ratu, nuebor di Hulanda ku ta kuator di Kòrsou den e programa Mi Amor. Shonnan tur danki ku bo a sigui nos, anto mas su klaro te mañan ku Dios su poder. Ayou.